Tshav ntuj, peb tuaj los nag tsis muaj yij na tab sis hnub no tshav ntuj ces tuav tau yij xwb. No yog nas Alaska, no yog yij, peb tuaj no yij xwb. Kuv cov kuv twb muab hlawv tas, tu tas, no xwb. Peb tab tom yuav noj su tas ces peb yuav mus tsev na. Qhov tsis thaj thiab ces txiv, peb tuaj, nkawd tuaj nkawd lub no ces nkawd cab ob lub ATV, cab lub side by side thiab ib lub ATV tom no, ok na. Ho lub no cab ob lub side by side. Ces peb txoj kev tua yij txoj no na. Peb txoj kev tua yij txoj no. Puag pem, puag ta los pem los nyuam qhuav tua tau ib tug yij. Txoj no yog, txoj no mus puag nram no. Tsis pom nkawd los nkawd. Ok, ob tug no tseem mus puag nrad. Peb tam yuav npaj su no ces peb mus tsev na. Txoj kev no yog kev tua yij nyob puag pem Thoj thiab Thoj thiab Tas na. Nws twb los. Kuam, Kuam, nkawd twb los nrad, peb twb noj mov peb twb pais. Tsis nkawd los koj pais thiab. Tuaj camping tuaj ua si xwb na. Cov yij neb suav tau tsawg tus na? Ua tsis no los? Ib hnab ua yug hnab no mas hnyav tas tas thiab. Ok, ib hnab yij hnab nas nyob no. Muab xav ples. Nas Alaska yeej luaj li no xwb na, luaj li, tab sis luaj li no mas tsis tawv, noj qab tshaj, qab dua cov nas nyob av loj na. Sawv daws li poj yawm txiv koob na, peb cov kwv tij txiv tub peb tuaj tseev tshav tsuas nrhiav noj nrhiav haus tua tsiaj tua txhu nyob rau ntawm no. Ib pawg ib pawg nas peb tuaj tua, qhov no nyuam qhuav tuaj tua thawj thawj hnub ib hnub xwb na tau ntau no na. Rau qhov nag hmo peb tuaj ces los nag peb tua tsis laib. Ces peb twb muaj ib txhia ua laj, ib txhia ua, peb twb muaj ib co nas ua, ob no cov ci ntses no, peb twb muaj ib txhia nqaij nas coj los ua nas ncus na. Ok, cov no yog cov nqaij yij pob txha yij ncus na. Nkawd muab ua laj ces tshuav cov no nkawd muab ncus na. Ces tais no, tais no yog laj yij, nqaij ci. Nej tais, nej tsis ua nqaij nas los? Thaij nqaij nas xwb. Tais nqaij nas, nqaij nas Alaska na xib. Thaij tas lawm, qab li qab xwb. Noj nco ntsoov, xyoo mam qab tuaj noj dua. Ib xyoos muaj ib zaug ces ib lwm xyoo mas qab hnub tuaj noj dua lawm. Tag kis no wb ua ne, wb pom muaj ntau tiag tiag. Peb tug maum, ob tug me nyuam, ib Ok, lawv los tas ces peb noj su na, noj su ces peb mus tsev. Noj kom txaus nkaus, noj yij noj nas noj ub noj no. Peb mus tsev lawm. Pliag peb noj mov rau mam thaij na, tias los ze mus cas na. Khaws yus daim no, no yog nqaij muj, nqaij muj ci. Peb tuaj 6 xuab moos, saib qhov mej yog 6 xuab moos tab sis peb tuaj maj mam ces peb tuaj 8 xuab moos peb mam tuaj txog pem no na.